Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua txhua tus na, tshwj xeeb cov phooj ywg nyob kuv tshooj YouTube os, nyob zoo rau nej txhua tus huv tib si na. Kuv yuav coj kuv ob tug me ntxhais peb yuav mus da dej hiav txwv na, ces nws ob tug tuaj nrog kuv nyob ntev ntev ces peb yuav npaj los mus tsev ces lub sij hawm no peb mus da hiav txwv ib zaug peb yuav los mus tsev na. Ntawm no ces yog peb tab tom npaj txhua yam peb yuav mus da dej hiav txwv cov phooj ywg ces caw nej txhua tus caum caum kuv thiab peb sawv daws mus saib ib zaug dej hiav txwv na. Dej hiav txwv mas loj kawg nkaus thiab qab ntsev thiab zoo da tshaj plaws. Ces lub sij hawm no peb tab tom caij tsheb na, ces peb ntiav tab sis caij os. Ob tug ntxhais tuaj nrog kuv nyob ntev ntev ces ntiav ib zaug tab sis peb caij mus da hiav txwv. Ces zaum no kuv yuav coj kuv ob tug ntxhais peb mus ua si hauv vwm thuv os. Peb yuav mus saib vwm thuv, peb yuav mus saib tsiaj saib tsov saib ub saib no na. Hnub no yog ib hnub uas lom zem kawg nkaus rau kuv thiab kuv ob tug me ntxhais na, xyim nkawd ob tug mus saib ib zaug tsiaj os. Cov phooj ywg, xav xav ces tu siab kawg nkaus li no, peb yog neeg toj siab ces peb tuaj ua zog puag nram tej nroog no ces ntev ntev mam li tau mus ib zaug xwb os. Peb tuaj ua zog li no ces yeej tsis tau so li cov phooj ywg, yeej ua ib hnub hnub li na, yeej yog ib hlis hlis ko ces yeej tsis tau so ib hnub li os cov phooj ywg. Yus tuaj deb deb tuaj ua zog ces yus tias ua tiag saib puas tau tej txheeb nyiaj mus pab lub vaj lub tsev no ces yeej tsis so li os cov phooj ywg. Ces sab kawg nkaus li, peb kuv twb tuaj nyob tau ib xyoos rau thaj tsam no tiam sis twb tsis tau mus ncig ib zaug li os. Zaum no yog zaum thib ob kuv mus txoj kev no xwb na. Tuaj tej no yeej tsis tau xyeej mus ua si li cov phooj ywg, yeej tsis tau nyob tsis tau ncig ua si ne. Peb tuaj ces yeej tuaj ua zog no ces yeej yog muab hnub muab hmo ua dag ua zog xwb ces tsis tau xyeej mus ua si li os, khwv kawg nkaus li no lub neej ua dag ua zog. Ces hnub no thiaj tias npaj npaj peb mus ua si, peb mus ua si ib zaug. Tom caij tsheb taug kev twb yuav txog lub chaw uas mus pem công viên yuav mus hauv saum vwm thuv no ces lub sij hawm peb tab tom nyob ntawm công viên, nyob ntawm công viên saib tuaj mus nram ntug hiav txwv cov phooj ywg ces saib pom ib lub, lub hauv no ces yog ib lub ua caij tau huav na, ces thaum peb tuaj ces kuv caij ib zaug tau huav no ces thaum peb tuaj ces kuv caij ib zaug tau huav no na, ya ceev tshaj plaws li cov phooj ywg ces kuv ntshai tiag tiag li na. Thaum peb caij voog thib ob los yuav los nkag nram lub raj nrad ces yus yeej xav tias ntshe yus li cas li no, yeej hais tsis tau li lawm, ntshai tshaj plaws li no, ya ceev tiag tiag li, poob siab tag li lawm. Hais tsis tau rau nej paub tias yuav poob siab npaum li cas li lawm ho. Ntawd ces yog saib ntsoov nram ntug hiav txwv na, tiam sis kuv thaij ntawm no rau peb saib xwb na, ib chim peb mam li saib nram hiav txwv. Es tus daj daj nram no ces nram tus ncej, nej saib muaj ib tug ncej nram muaj lub zoo ntawd, thaum peb tau caij lub nkawd ya mus saud mus hauv mus saud mus hauv. Ces ntawd txoj kev na, txoj kev tab tom nce mus saum ntug công viên. Txoj kev ntug hiav txwv, cov phooj ywg, hiav txwv mas saib pom puag tim kawg. Ntawd ces yog ib lub kaum hiav txwv xwb os, ntawd yog lub kaum hiav txwv me me xwb. Ho peb tab tom taug kev mus rau pem công viên ces ntawm no yog ib lub roob siab tsawv thiab saib pom nram hiav txwv thiab. Lub daj daj no lub thaum ub tias peb caij na. Ntawm no kuj muaj kab tsiau thiab, kab tsiau ya ceev tshaj, yus tsis kav caij ib zaug siab npaum no thiab ntshe yuav poob siab tag. Ntawd ces yog ib tug tê giác na. Yog ib tug tê giác ntawm no ces peb hais lus rau peb tus me nyuam nyob pem tsev ne, peb pom tus no thiab hais lus peb yuav xa rau peb tus me nyuam pem tsev na. Ces peb tham tham lus na. Tê giác ne tus no, no yog tượng xwb na. Tê giác tab tom txog hauv vaj tsiaj ntag na. Ces ib pliag ne kuv caw nej peb sawv daws mus saib tsov na. Tsov cov yawg, tsov. Tsov zoo no xwb. Txuas ntxiv ntawm no ces kuv coj nej peb sawv daws mus saib dais na. Peb saib dais, dais ces zoo li no. Dais ces tsis ntshai yus li na, nws mus mus los los tej no li na. Niag dais zoo li no, niag kuj tsis loj thiab, yus saib ces kuj tsis loj thiab. Dais ces zoo li no, yus mus txog ces tuaj nce tej no nws tsis ntshai yus li na, tsis zoo yam tsov na. Dais tsis ntshai yus li, nws mus mus los los tej ko li os. Saib tus no ib chim muab rau sib nram saib. Saib tus no mas. Nyias muaj me nyuam rhuav tus me ib pom tus laj dag. Txhua txhua tus nrog peb saib tus nees, tus nees caj dab ntev na, caj dab ntev tshaj plaws. Tiam sis hnub peb mus no ces tshav kub kub li ces peb tsis nco thaij lawm na, ces peb thaij tau sawv ntxov. Nees ces siab siab them os, siab siab plaub tsib mev tej ntawd, tus nees siab tshaj plaws li os. Ces tsam rau xya mev tej nws ncav tau ncav siab tshaj plaws ntawm no. Thaum ub peb tuaj ces muaj ib tug laj dag thiab, tiam sis zaum no tuaj txog ces pom tus nees lawm xwb cov phooj ywg. Dej no, dej no, saib ntxim dej nyuag taum, ua tawm no, ib roob no. Ua muaj tsov. Ces tam sim peb txog ntua ntawm ntug dej lawm na, txog ntua ntawm ntug hiav txwv lawm ces peb twb mus pem vaj tsiaj los txog ces tam sim peb tab tom los ntawm ntug hiav txwv ces peb yuav mus da hiav txwv na. Peb yuav mus da hiav txwv lawm, tsam no ces peb tab tom los txog no, hnub ces hiav txwv nqes lawm na, lub sij hawm ces nqes lawm os, ces tsaus ntuj nws mam li puv na. Ces peb yuav nqes no mus da hiav txwv. Caw cov phooj ywg txhua txhua tus nrog peb mus saib da hiav txwv zoo li cas na, es lwm zaus nej mus nej thiaj paub tias hiav txwv muaj dab tsi ho da hiav txwv ces zoo li cas, rau nej paub tias hiav txwv ces nws qab qab ntsev li na, qab qab ntsev li. Luag peb yuav mus da hiav txwv. Kawg. Sợ cái gì? Ở nhà đã suốt ngày tắm hồ rồi. Tsam no peb yuav nqes mus hauv pas dej ntag na, yuav nqes mus hauv pas dej os. Ces dej hiav txwv ces nws ntas zoo li no, nws ntas zoo li no, ntas loj loj li no thiab os. Ces tam sim twb ntas tsis tshua loj, tej hnub tseem ntas muaj ceem dua no na. Ces lub sij hawm no yog ib lub sij hawm tav su ces tshav kub heev li, tshav kub heev li na. Ces teb tuaj ua ntej na, tshuav ib co npawg lawv tseem rov qab thiab. Ces peb nqes nyob mus nram ntug hiav txwv ua ntej, mus txog no no ces xav da dej xwb, yus da dej ces tsis muaj leej twg thaij yus lawm na. Mus txog no no ces tsis muaj leej twg thaij yus lawm, muab xov tooj tso tim los tsis muaj leej twg saib thiab ces muab xov tooj khaws cia xwb. Tuaj txog no sim txuj ib yam no. Kuv hais txwv sim txuj ib lwm no. ntxias ntxias tau niam ntxawm tuaj. Maiv tuaj saib tag tiag mas yog. Tsis khaj li no, tab khaj hab tau tus no yog. Mas yog koj puag sawv ces puag. Zoo nkauj muab ntses. Nag hmo tas los peb nyob da no. Tsis luaj teeb poob tau hav dej. Tsis plawv, xeeb tsis loj, xeeb tsis loj. Ub, xeeb tuaj. Saib tuaj, neb puas xav da dej hiav txwv? Dej hiav txwv ntas puas zoo nkauj? Koj txiv thaij cov zim liaj tim. Nej saib hiav txwv zoo li no, qhia rau nej paub na. Hiav txwv zoo li no. No los ib lub tag li los lub li xwb na. Ces nws zoo li no hiav txwv na. Lawv yog kws nyaim hiav txwv ces nyaim. No mus chụp ảnh na cov xeeb na. Mas.